Tidak berfungsinya sirine mengakibatkan seorang pengendara motor di Blitar tewas setelah tertabrak kereta api Doho jurusan Surabaya Blitar. Korban terpental sejauh 5 meter dan mengalami luka parah pada bagian kepala. Kecelakaan maut ini dialami seorang perempuan pengendara motor yang belum diketahui identitasnya. Kecelakaan terjadi di perlintasan tanpa palang pintu, Kelurahan Bence, Kecamatan Garum, Kabupaten Blitar. Menurut saksi, waktu itu korban mengemudi dari arah utara menuju selatan. Pada saat bersamaan, melintas kereta api Doho jurusan Surabaya Blitar. Diduga sirine tidak berfungsi, serta korban kurang konsentrasi, sehingga menyebabkan kecelakaan tak dapat dihindari. Tubuh korban terseret hingga 5 meter, serta mengalami luka parah pada bagian kepala. Selain itu, motor korban pun ringsek tak berbentuk. Ini tadi ceritanya gimana? Dia nyebrang atau dia meluncur? Dari timur ada kereta, dia dari utara kenceng terus nabrak kereta, bukan keretanya yang nabrak. Keretanya sudah melintasi ini? Melintasi. Sudah? Sudah, melintasi jalan. Terus Dia dari utara nabrak gerbong. oh, nabrak gerbongnya? Langsung terpental gitu? Ya. Dia nggak ngerem apa gitu? Enggak, mungkin sambil main HP kan. Gitu. Tapi HP-nya kenceng? Kenceng, HP-nya kan jatuh di jalan. Tapi orangnya terpental ke sana. Dengan main HP berarti ya? Mungkin ya, Pak belum tahu ya warga mana? belum tahu. Katanya ada yang bilang Kendarjo, ada yang bilang Jambewangi. Itu tadi meninggal? Meninggal. Polisi yang ada di lokasi kejadian langsung melakukan olah TKP dan mengevakuasi jasad korban ke Rumah Sakit Ngudi Waluyo. Dan kecelakaan ini tadi antara apa dan apa? Jadi kecelakaan tadi antara kereta api Doho sama sepeda motor. Kereta api dari arah timur, ya. Arah timur, sepeda motor dari arah utara. Kemungkinan karena sirine tidak ada maupun penjaga pintu, palang pintu tidak ada, juga tidak ada marka jalan, mungkin kejut tidak ada. Mungkin dia terlena atau kurang konsentrasi, akhirnya terjadi sepeda motor menabrak gerbong yang kedua atau ketiga. Jadi kemudian untuk korban meninggal di TKP saat ini dibawa ke Rumah Sakit Ngudi Waluyo untuk kereta api menjalankan lanjut ke arah kota. Kecelakaan di perlintasan tanpa palang pintu ini bukan kali pertama, namun sering terjadi. Untuk itu, setiap pengguna jalan harus hati-hati agar kejadian serupa dapat dihindari. Khairul Abadi, Surabaya TV.